Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic ih ndorm benx zuqc naaiv mv bung, yie mbuo mv bung leiz-baaix luoqc ndorm oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic oc, yiem naaiv ndongc waac Yesu Iu-Mienh Ging-Sou horqc oc, yiem naaiv. Nor fin-saeng, fin-saeng yie bun ziangh hoc fin-saeng waac zipv deix mienh muoz oc, liuz nor zipv deix fin-saeng wuov caux jienv mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo ih muonz aengx maaih qangx duqv nzuonx daaih yiem naaiv fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei qangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu bun yie mbuo zanc-zanc maaih qangx duqv zipv lingh wuonh nyei hnaangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo buonv-sin yaac zanc-zanc qiemx zuqc nyanc hopv. Yie mbuo lingh wuonh yaac za'gengh qiemx zuqc lingh wuonh nyei nyanc hopv se Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv Yesu Tin-Hungh tengx yie mbuo nziepc nzingx nyei, mv gunv yiem haaix norm dorngx nyei mienh, yiem haaix norm guoqv nyei mienh, tengx yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei koi yie mbuo nyei hnyouv zaangh meih Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc Ziouv Tin-Hungh aac. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx fin-saeng bun ninh njaaux nyei joux yiem Ziouv daaih, tengx yie mbuo dauh dauh lingh wuonh haih hlo. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc dengv sueih mbuo daux gaux. Aamen. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng orqc, ndau wuov. Longc hnyouv haic oc, aengx mbuo duqv buangh doic ih muonz se aengx maaih yietc norm qangx duqv kaeqv fuqv fin-saeng caux jienv mbuo yiem naaiv. Haaix zanc ga'kaeqv jiex daaih nor se haih tengx mbuo taan mbuo nyei waac cuotv gauh jangv deix bun taux dongh wuov maiv duqv bieqc daaih caux mbuo juangc jienv buangh hmien buangh mueic nyei mienh, mv baac ninh mbuo haih duqv muangx, haih duqv muangx yaac haih duqv taan cuotv bun ganh dauh. Hnangv naaic ih muonz, gorngv ih muonz se benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo se benx lungh ndorm zanc aqv. Ndau wuov nyei ih ndorm mbuo juangc jienv yiem naaiv aengx borqv jienv taux Lomaa Sou da'juov zaang. Mangc gaax ih muonz se gorngv henv nor, nziex mbuo haih mingh duqv dorng, haih dorng naaiv 29 zaang liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix oc. Tov mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv bieqc wuov norm leiz-baaix yie maiv yiem, yie mv duqv kungx daaih tengx mbuo taan Ging-Sou yiem naaiv. Hnangv naaic nor bieqc wuov norm leiz-baaix se tov mbuox mienh muoz duqv hiuv, dangh mangc gaax wuov Guoqv Hinv ninh oix lorz haaix dauh tengx borng taan yiem wuov norm leiz-baaix, se doix zuqc yie mv duqv qangx daaih buangh mbuo yiem naaiv. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo aengx juangc jienv mangc, juangc jienv mangc taux mbuo zengc njiec nqa'haav douc nyei Ging-Sou waac. Mbuo mangc yiem naaiv Lomaa da'juov zaang ndaangc mbuo jiez gorn nor, yie oix caux mbuo corng i joux waac. Maaih joux nor mbuo duqv juangc jienv corng liuz aqv. Mv baac maaih joux se nziex ndau wuov nyei mv gaengh duqv caux mbuo hnamv jiex. Nor ndaangc mbuo bieqc Ging-Sou, yie oix caux mbuo corng mv deix i joux waac. Mienh muoz-doic hnamv mangc gaax se gorngv COVID-19. COVID naaiv weic haaix diuc ninh gorngv 19? Weic zuqc 19 wuov norm hnyangx-daauh benx cuotv daaih. Mv baac COVID nyei baengc naaic ninh benx yiem mv norm lungh ndiev gauh lauh gauh ndaangc. Ndau wuov nyei 19 liuz mv butv hniev mv butv seix ndongc 2019 wuov hnyangx hnangv. Mienh muoz-doic hnamv daaih se gorngv COVID-19 fai COVID hieh baengc naaiv, naaiv kang ndau wuov nyei wuon-baengc fai haa-baengc naaiv, maiv heng njiec fai maiv sienc njiec nor, meih hnamv daaih ih hnoi mbuo hnangv haaix nor? Se gorngv COVID corc ndau wuov butv jienv nyei, mienh yaac jiez gorn ndortv jienv maengc mingh, yaac ndau wuov nyei benx jienv baengc mingh, camv jienv faaux nor, hnamv daaih ih jaax hnoi mbuo aengx zengc njiec nyei mienh ndongc haaix camv? Mbuo buatc COVID gengh zorqv ndau wuov nyei mienh nyei maengc camv haic aqv. Maaih norm baav deic-bung maaih douc baav zungv lorz mv duqv mienh liuc leiz ninh mbuo nyei sin-sei. Maaih deix yaac gengh ndau wuov bun duqv kouv, nzauh duqv kouv, gamh nziex duqv kouv haic. Orqc, se gorngv COVID-19 maiv dingh njiec fai maiv sienx njiec, ih zanc za'gengh daic nzengc nyei fai mv maaih fai? Mbuo mv haih gorngv nziex corc maaih deix nyei liuz aeqv, ninh mv nangc butv mienh camv fai butv nyei zoqc nyei, mbuo maaih ndie-nqaeqv, baqv ndie-nqaeqv tengx jienv liuz nor ninh sienx njiec, sienx njiec. Yaac gauh camv se yie sienx gorngv mbuo Giduc mienh buangv lungh ndiev gengh gueic jienv nyiemv jienv tov Tin-Hungh. Ziex norm ziex norm jiu-baang zei jienv, ziex guanh ziex baeqv ziex cin ziex ziux nyei mienh zei jienv, maiv nyanc hnaangx, daux gaux tov Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo baeng douh gan jauv mingh daux gaux, baeng douh gan jauv mingh daux gaux, za'gengh tov Tin-Hungh. Liuz yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh bun naaiv deix baengc sienx njiec. Mbuo baamh mienh mv haih zoux lorqc. Mbuo baamh mienh dorh ndie mingh fuqv naaiv fuqv wuov, haaix ndau fuqv buangv nzengc. Mv baac se gorngv ninh oix butv, ninh daaih butv jienv mingh. Meih ndau wuov fuqv yaac mv haih tengx mv nzengc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh korv-lienh mbuo baamh mienh, bun mbuo seix deix mueiz, gorngv mbuo lungh ndiev naaiv mv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo baamh mienh haih dangv duqv, haih nqaeqv duqv, haih maaih banh zeic mbuo ganh haih noic duqv ninh longx, zorc longx faaux fai ndau wuov maaih ndie-jaiv nzoih. COVID-19 bun mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo baamh mienh nyei za'eix naaic Tin-Hungh bun mbuo hiuv mbu'ziex mbuo hiuv mbu'wuov hnangv. Mbuo mv haih hiuv gauh camv, mbuo yaac mv haih zoux gauh camv dongh Tin-Hungh bun qangx mbuo. Jiex mingh da'nyeic joux waac naaic fai waac-corngh bun taux mbuo. Se gorngv Tin-Hungh maiv nyaangc mbuo lungh ndiev mienh, ei mbuo baamh mienh dingc nyei, ei mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz, haaix dauh zoux nyei zuiz horpc zuqc dingc zuiz, hnangv ndau wuov dingc zuiz yiem buonv-sin fai dingc zuiz yiem maengc fai, ei mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz, dorngc aeqv, dingc zuiz, dorngc aeqv, dingc zuiz nor. Se gorngv Tin-Hungh ei naaic zoux nor, meih hnamv daaih mbuo ih jaax hnoi corc maaih mienh ziangh jienv ndongc haaix camv? Ih jaax hnoi mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz, mbuo nyei saengv, mbuo nyei deic-bung aengx maaih mienh ndongc haaix camv? Se gorngv hnamv mangc gaax hnangv naaic meih mbuo nyei laangz ni, se gorngv ei naaic mbuo haaix dauh mienh dorngc horpc zuqc dingc zuiz taux zorqv maengc nor, meih mbuo nyei laangz aengx zengc mienh ndongc haaix camv? Nyungc aeqv, mbuo nyei jiu-baang ni, mangc gaax meih mbuo nyei jiu-baang, se gorngv mbuo baamh mienh zoux dorngc dingc zuiz, dorngc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, zorqv mbuo nyei maengc wuov norm ziangh hoc nor, meih mbuo nyei jiu-baang zoux nyei zuiz dongh horpc zuqc taux ndortv maengc nyei zuiz wuov, Tin-Hungh ei naaic dingc mbuo nyei zuiz nor, yie naaic jienv mbuo hnamv go nyei hnamv yiem deic-bung, bieqc taux mbuo nyei saengv, bieqc taux mbuo nyei mungv, bieqc taux mbuo nyei nquenc, bieqc taux mbuo nyei laangz, bieqc taux mbuo nyei jiu-baang, mv nzunc naaiv bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv Tin-Hungh ei naaic dingc mbuo nyei zuiz nor, hnamv daaih ih hnoi corc maaih mbu'ziex mienh duqv ziangh jienv. Se gorngv Tin-Hungh ei mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz dingc nor, dongh ih hnoi mbuo yiem Zoom mv deix naaiv, maaih mbu'ziex dauh corc duqv yiem naaiv, maaih mbu'ziex dauh mv duqv yiem naaiv mi'aqv. Naaiv benx yietc joux waac naaic dongh wuov yie hnamv daaih meih mbuo mv hnamv taux naaic, yaac mv maaih mienh ndouh saaix meih mbuo hnamv duqv ndongc naaic nyei ndo, hnamv duqv ndongc naaic nyei go, hnamv duqv ndongc naaic nyei jangv. Yie yietc dauh ndouh wuov, yietc norm hoc-dauh naaiv yie hnamv ndo hnamv jangv nyei, yie dorh mingh corngh dorh daaih ndouh wuov zaah ndo nyei. Se gorngv mienh muoz caux yie hoqc Ging-Sou nor, maaih qangx mbuo buangh zuqc yie naaic waac ndo haic nyei bun meih mbuo tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh. Liuz nor, mv nzunc naaiv mbuo bieqc mangc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac yiem Lomaa 9 zaang 29 yiemc. A'jang wuov se mbenc hnyouv nyei waac-corngh fai waac-naaic mbuo ndaangc mbuo bieqc Ging-Sou hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv jangx jienv oc, mbuo borqv jienv wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc daaih wuov, wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc daaih, mbuo borqv jienv yiem naaic daaih. Aengx hnangv zinh ndaangc I^saa^yaa gorngv jiex, se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun bun yie mbuo, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Yietc yiemc Ging-Sou maaih eix leiz ndo haic, maaih eix leiz camv haic bun mbuo. Yiem naaiv mbuo mangc, se gorngv Tin-Hungh maiv nyaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor, mbuo corc maaih ih hnoi nyei fai? Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dorngc Tin-Hungh camv haic. I^saa^laa^en Mienh benx yietc fingx mienh duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo zic mv duqv Tin-Hungh hnamv. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc nyei hinc ninh nyei hnamv, hinc ninh nyei en bun ninh mbuo. Aeqv, se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv se Tin-Hungh, ganh dauh ziouv, ganh nyungc ziouv se maiv zeiz Nernh Jiex nyei Ziouv, maiv liouh njiec deix zeiv-fun bun yie mbuo, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Se gorngv Tin-Hungh maiv nyaangc yietc deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ei ninh mbuo zoux nyei zuiz, dorngc dingc zuiz ndingh-ndingv nyei daic, dorngc zorqv maengc, dorngc zorqv maengc, dorngc dingc zuiz, dorngc dingc zuiz, hnangv Tin-Hungh dingc mbuo buatc ziex dauh mienh, ziex laanh mienh, ziex guanh mienh nyei zuiz. Maaih deix za'gengh zorqv maengc yiem wuov norm ziangh hoc aqv. Maaih deix Tin-Hungh heuc ndau nqoi nzuih, morngx nzuih, ndau morngx nzuih daaih ziangh norm, yietc norm ndo wuov nyei buon dorn naqv nzengc ziex baeqv ziex cin nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor heuc ndau morngx nzuih naqv dongh wuov baamz zuiz nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh nor, Tin-Hungh maiv liouh yietc deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv njiec bun mbuo nor, mbuo corc maaih ih hnoi nyei fai? Mbuo, Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh wuov dorngc Tin-Hungh liuz wuov zuqc dingc zuiz wuov deix, ei naaic dingc ninh mbuo nyei zuiz nor, Ging-Sou gorngv yie mbuo ziouc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, zoux haaix nyungc Ging-Sou dorh So^ndom caux Go^mo^laa Zingh daaih beiv. So^ndom caux Go^mo^laa Zingh se zuqc mietc nzengc mi'aqv, zuqc mietc qui nzengc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh corc liouh njiec. Tin-Hungh corc liouh njiec yietc biauv mienh. Tin-Hungh corc liouh njiec yietc biauv mienh daaih benx ndo wuov nyei douc buonv fai nzipc torngx nyei mienh. Se gorngv mbuo doqc mangc, doqc mangc jienv mingh nor haiz yietc nyungc gengh haiz maiv a'hneiv yietc deix lorqc. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv cuotv singx maengc mv baac ninh mbuo nzipc buonv nyei jauv gengh maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix, gengh maiv yaauc yietc deix, gengh la'hlopv haic nyei za'eix. Mv baac mv gunv ninh mbuo ndongc naaic nyei la'hlopv, zoux ndongc naaic nyei waaic, mv baac corc duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv nyaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo maiv haih maaih ih hnoi. Mbuo maiv haih maaih ih hnoi. Ih hnoi yaac maiv maaih meih yaac maiv maaih yie. Da'nqaang mingh gorngv taux, dau taux yie nyei waac-naaic. Se gorngv mbuo baamh mienh haaix dauh dorngc zuiz Tin-Hungh, zorqv zuiz dorngc, zorqv zuiz, zorqv zuiz siou maengc, zorqv zuiz siou maengc, zorqv zuiz siou maengc nor, dongh ih zanc mbuo yiem jienv naaiv Zoom mv deix naaiv maiv maaih yietc dauh aqv. Maiv maaih yietc dauh zengc aqv. Liemh jienv yie yaac maiv maaih yiem naaiv aqv. Mbuo mv deix naaiv mietc nzengc mi'aqv. Mbuo mv deix naaiv ziangx nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh puix duqv ih hnoi souv jienv zueiz jienv yiem naaiv aqv. Maiv maaih aqv. Weic zuqc mbuo mouz dauh zungv zoux zuiz. Yie yaac zoux zuiz, meih mbuo yaac zoux zuiz, mouz dauh mienh mbuo daaih zoux zuiz. Mbuo cuotv seix daaih nyiex jienv zuiz, dorh jienv zuiz, ndaam jienv zuiz, hlorpv jienv zuiz bieqc norm baamh gen. Mbuo dorh mv duqv yietc nyungc, laengz gaengh gaengh nyei cuotv seix, mv baac mbuo dorh zuiz gan jienv mbuo cuotv seix. Se gorngv ndo wuov jaa dorh mbuo mangc taux haaix norm muv haaix norm saengv wuov, ndo wuov nyei maaih zuiz-mienh yiem wuov, zuqc ndo wuov nyei Tin-Hungh dingc zuiz mingh nor, ih jaax hnoi mbuo corc maaih mienh zengc njiec ndongc haaix camv. Se gorngv Tin-Hungh maiv liouh njiec deix zeiv-fun yiem lungh ndiev nor, ih hnoi zungv maiv maaih mbuo mienh maanh aqv. Kungx zengc deix hieh zoih hnangv, zengc deix norqc, zengc deix mbiauz yiem ndoqv, yiem mbienx. Yie gorngv hnangv nor, se mbuo mangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih, ninh mbuo mv maaih zuiz. Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh weic ninh mbuo maiv maaih ga'sie nutv liuz aqv, ninh mbuo maiv maaih zuiz. Ninh mbuo benx cing-nzengc haic nyei yietc doix mienh yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc huingx. Ninh mbuo ganh m'normh heng maiv siou liouh Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, bun Saadaan nduov ninh mbuo baamz zuiz. Ninh mbuo cingx daaih nzipc zuiz, zuiz cingx daaih bieqc ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Aa^ndam caux Haawaa, hnangv yie mbuox jiex mbuo nor, mouz laanh mienh cuotv seix da'faanh maaih ga'sie nutv m'daaih benx zuiz-mienh nzengc. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz nor, hnangv naaiv Ging-Sou mbuox mbuo naaiv, mbuo yietc zungv daaih hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nor aqv. M'daaih hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh hnangv, maiv maaih haaix nyungc aqv. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh zungv maiv maaih nzipc torngx aqv, maiv maaih ih jaax hnoi buangh lungh ndiev maiv maaih aqv. Aeqv, kungx zengc deix saeng-kuv hieh zoih. Nzunc naaiv saeng-kuv hieh zoih yaac ndo wuov nyei, maiv maaih mienh goux ninh mbuo, maiv maaih mienh liuc leiz ninh mbuo nor, mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Mbuo haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc Tin-Hungh bun baamh mienh maaih qaqv maaih lingc goux hatc gunv hieh zoih. Saeng-kuv hieh zoih Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh bun Noyaa maaih leiz hatc gunv saeng-kuv. Nda'maauh jung njaih jiepv oix zuqc muangx ndo wuov nyei Noyaa nyei waac. Noyaa heuc ninh mbuo bieqc nzangv, ninh mbuo ei jienv Noyaa nyei waac bieqc nzangv. Noyaa heuc ninh mbuo cuotv nzangv, ninh mbuo ei jienv Noyaa nyei waac cuotv nzangv. Tin-Hungh bun lingc bun qaqv baamh mienh goux gunv nyungc-nyungc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc nda'maauh gauh henv mbuo baamh mienh, jiepv gauh hlo gauh henv mbuo baamh mienh. Mv baac buatc mbuo mienh oix zuqc biaux mbuo weic haaix diuc? Gamh nziex mbuo. Weic haaix diuc ninh mbuo gamh nziex? Tin-Hungh zorqv naaiv nyungc nyei gamh nziex nyei hnyouv, gamh nziex nyei eix dapv jienv saeng-kuv hieh zoih. Mv zeiz nor mbuo mangc saeng-kuv hieh zoih naaic ninh gauh henv mbuo, gauh hlo mbuo, gauh maaih qaqv mbuo, tiux gauh henv mbuo, biu gauh hlang mbuo, haih nyanc haih naqv mbuo. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo bieqc lomc mingh buatc saeng-kuv hieh zoih ninh mbuo biaux mbuo? Zoux weic haaix diuc? Mbuo nyei nyaah ngau yaac mv ndongc ninh mbuo ndaauv. Mbuo nyei nyiuv, mbuo nyei ba'laqc-nquaix yaac mv ndongc ninh mbuo ndaauv. Mbuo mv haih mingh nyau zorqv ninh mbuo. Ninh mbuo haih nyau, haih betv mbuo, haih ngaatc, haih nyanc mbuo. Mv baac zoux hnyungv buatc mbuo baamh mienh youc biaux. Weic Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc mbuoqc mbuo baamh mienh gunv. Weic haaix diuc? Weic Tin-Hungh zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo, nanv mbuo baamh mienh daaih, yaac bun lingc mbuo hnangv naaic. Naaiv se benx yietc norm dorngx bun mbuo hoqc hiuv. Hnamv daaih maaih deix mbuo mv hnamv taux naaiv fai mv haiz maaih mienh mbuox jiex mbuo hnangv nor. Ih dauh mbuo mangc taux ndo wuov nyei So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Yiem naaiv ndo wuov Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh, Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun bun yie mbuo, maiv liouh njiec yietc deix zeiv-fun nzipc torngx maaih fu'jueiv yiem lungh ndiev nor, yie mbuo ziouc mietc nzengc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Mv nzunc aeqv, yie dorh mbuo mingh mangc gaax So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Hnamv daaih mbuo maaih deix kungx doqc Ging-Sou hnangv, liemh maiv mengh baeqc, maiv hiuv duqv gorngv norm dorngx dauh yiem haaix. Za'gengh maaih nyei, So^ndom Go^mo^laa Zingh naaic za'gengh maaih nyei, yaac mv zeiz ndo wuov benx guaih gouv hnangv. Yie dorh mbuo daaih mangc ndau-beih fangx. Ndo wuov nyei mienh muoz-doic kov hoqc bieqc daaih wuov deix nor, ndo wuov guon jangx jienv guon jienv qiex oc, dongh wuov mbuo kov hoqc bieqc daaih siang wuov deix wuov. Yie dorh mbuo mangc naaiv ndau-beih fangx liuz aeqv, aav dangh yie dorh mbuo gunv mangc gunv ndo, gunv mangc gunv ndo taux So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Ih zanc yie kuing jienv naaiv, mienh muoz-doic, kuing jienv siqv naaiv, naaiv yiem wuov I^saa^laa^en Deic-Bung fai I^saa^laa^en. Se yiem nitv ndau wuov Sirie, yiem nitv Jordan, yiem nitv ndau wuov I^yipv se yiem mv bung, ndau wuov Jordan fai mbuo gorngv Jordan, dongh naaiv Lebanon, Syria dongh naaiv, liuz Israel fai I^saa^laa^en se dongh naaiv. Mv nzunc naaiv yie dorh mbuo aengx mingh mangc gauh fatv deix. Yie dorh mbuo mangc ndau-beih fangx ndaangc. Gu'nguaaic se benx Turkey, njiec daaih ga'ndiev yangh naaiv benx Saudi Arabia, ndau wuov nyei I^yipv, aengx caux jienv ndau wuov nyei Sudan. Dongh gorngv taux I^yipv hungh diex guaatv I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc mangc gaax I^yipv deic-bung hlo jangv gau, guaatv I^saa^laa^en Mienh mingh zoux ninh mbuo nyei nouh gauv nouh beiz wuov. Yiem naaiv, nzunc naaiv yie dorh mbuo aengx mingh mangc ndau wuov nyei ganh kuaaiv fangx. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei yiem mv bung naaiv, ih zanc yie waac jienv gorngv dongh naaiv X zanc siqv naaiv. Naaiv se domh ndau-beih fangx dongh naaiv. Se gorngv mbuo aengx ndau wuov bieqc mangc gauh fatv deix nor, ndau wuov dongh naaiv oc, mangc nzuonx I^saa^laa^en Mienh bun nqoi daaih benx i jauv. Yiem wuov jiex wuov jauv ninh mbuo heuc ndau wuov nyei Israel fai ndau wuov nyei I^saa^laa^en. Yiem ndau wuov nyei naamh bung wuov, baqv bung nor ndau wuov nyei I^saa^laa^en fai I^saa^laa^en. Liuz aeqv, yiem naamh bung se benx Yu^ndaa. Dongh zanc mbuo buatc naaiv Yu^ndaa se yangh gox dongh naaiv. Liuz aeqv, I^saa^laa^en fai I^saa^laa^en se benx siqv hnangv gorngv dorngx mingh maengh lunx naaiv. Liuz nor, dongh gorngv taux So^ndom Go^mo^laa Zingh naaiv, yiem dongh ih zanc yie mbiuv jienv siqv siqv nor dongh naaiv, mbuo buatc yie zoux ga'naaiv dongz naaiv. Ninh yiem jienv naaiv ndau wuov nyei, janx waac heuc Dead Sea. Dead Sea se benx ndau wuov nyei koiv-daic fai benx wuom-daic fai benx wuom-domh daic nyei dorngx. Dorh mbuo mingh mangc ganh kuaaiv fangx. Dongh naaiv aqv, jang wuov mbuo yiem, mbuo mangc domh ndau-beih fangx mv nzunc naaiv mbuo gunv mangc gunv fatv, gunv mangc gunv fatv, yie dorh mbuo mangc jienv fatv jienv fatv jienv mingh. Ndau wuov yiem jienv naaiv ninh mbuo heuc Dead Sea fai ndau wuov ndaaih daic, gorngv faan benx mbuo mienh waac nor, ndaaih daic. Dongh wuov gengh ndau wuov nyei nzaaih gau, wuom nzaaih gau, mbuo faaux mingh caaiv duqv nyei mv baac mbuo mv zemh. Naaiv benx ndau wuov ndaaih, ninh mbuo heuc sea, ninh mbuo mienh waac daaih ndaaih. Ndau wuov nyei mbuo bieqc mingh caaiv, mbuo bieqc mingh ndau wuov nyei ziemx fai mbuo bieqc mingh bieqc naaiv wuom mingh mv baac mbuo mv zemh njiec weic zuqc ninh ba'laqc ndau wuov nzaaih gau. Liuz nor, So^ndom dongh ih zanc naaiv yie kuing jienv siqv naaiv. So^ndom Zingh dongh naaiv, yie kuing jienv siqv naaiv. Liuz aqv, Go^mo^laa, Go^mo^laa dongh naaiv ga'ndiev naaiv ninh mbuo mbaih jienv nitv jienv doic nyei. So^ndom yiem ndau wuov nyei baqv bung, Go^mo^laa se yiem naamh bung, ninh mbuo i norm zingh naaic nitv fatv doic nyei. Gorngv mangc aengx gauh fatv nor, dongh yiem mbiaauc bung naaiv, mbiaauc bung naaiv se benx ndau wuov janx waac fai janx nzaangc. Mbuo mienh se So^ndom, Go^mo^laa dongh naaiv aqv. Bun mbuo buatc taux gorngv yiem mv deix dorngx dauh liuz nzunc mingh taux za'gengh bieqc taux wuov norm dorngx mi'aqv. Bieqc taux wuov norm zingh, bieqc taux wuov norm zingh. Naaiv se yiem nitv jienv ndau wuov ndaaih daic nyei dorngx. Mv deix i norm zingh maaih zuiz camv haic. Ninh mbuo zoux nyei zuiz gengh camv gau, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic waaic gau, maiv lamh dorngx gorngv aqv. Lungh ndiev waaic haic nyei zuiz wuov zoux nzengc aqv. Yiem naaiv ndau wuov nyei So^ndom caux Go^mo^laa Zingh naaiv, mv deix i norm zingh naaiv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaiv gengh zoux nzengc aqv. Ndau wuov nyei daix mienh yaac daix yiem naaic. Ninh mbuo dorh ndau wuov fu'jueiv mingh ndau wuov nyei domh mienh, dorh ganh nyei fu'jueiv mingh daix buov ziec bun zienh yaac yiem norm dorngx aqv. Liuz yaac aengx zoux yietc nyungc la'hlopv haic nyei se dongh saeng nyei zuiz. Dongh saeng nyei zuiz gauh camv nor, mbuo hiuv duqv gorngv m'jangc hienx m'jangc. Norm ziangh hoc naaic ndau wuov m'sieqv hienx m'sieqv, m'nziex haih maaih mv baac benx bingx jienv gem jienv nyei sic. Weic zuqc m'sieqv dorn zoux zuiz nyei jauv gauh mbueiz, gauh bingx m'jangc dorn, ninh mbuo yaac gauh nyaiv. Mv daan naaic hnangv, m'sieqv dorn daaih mv maaih leiz. Liuz se gorngv domh mienh diex maac muoz-doic cien-ceqv hiuv duqv gorngv haaix dauh m'sieqv dorn maaih ndau wuov nyei m'sieqv oix m'sieqv nyei hnyouv nor, ninh mbuo zungv maaih deix zungv mv maaih maengc ziangh, zuqc zorqv maengc. Weic hnangv nor, m'sieqv dorn haih maaih m'sieqv hienx m'sieqv, m'nziex haih maaih, mv baac nor, mbuo ndau wuov mv duqv buatc ninh mbuo gorngv nqaengc. Buatc Ging-Sou gorngv nqaengc jiex se m'jangc hienx m'jangc. Hienx nyei jauv ba'laqc waaic jiex ndaangc mingh. Kaeqv mienh jiex jauv jiex naaiv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, mv deix i norm zingh naaiv. Ga'hlen nyei mienh jiex jauv m'jangc dorn naaic, bieqc daaih dingh yiem ninh mbuo nyei laangz, dingh yiem So^ndom fai Go^mo^laa ndau wuov laangz fai zingh. Ndongc haaix yaac zuqc wuov norm zingh nyei m'jangc dorn mingh hienx. Mv zeiz dauh baav hnangv, ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei waaic gau, gan laangh horngc mingh hnangv juv nor. Ninh mbuo hnangv juv nor, ndau wuov m'jangc hienx m'jangc maiv hiuv duqv nyaiv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei kaeqv mienh jiex jauv naaic, zungv gamh nziex mv bueix, gamh nziex maiv dingh, gamh nziex maiv hitv norm laangz, deix i norm laangz. Se gorngv kaeqv mienh ndau wuov dauh baav m'jangc dorn jiex jauv mingh dingh hitv naaic norm laangz nor, haih zuqc ninh mbuo nyei m'jangc dorn guanh ziangh guanh ziangh guanh nyei. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv nor ninh mbuo heuc gang. Gang se benx yietc guanh ceux lunc nyei mienh, zoux waaic nyei mienh. Hnangv nor mbuo buatc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, mv deix i norm zingh naaiv, lungh ndiev zoux waaic jiex nyei zuiz, waaic haic nyei zuiz aqv. Yiem mv deix i norm zingh duqv zoux nzoih zoux nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc ninh mbuo mv zoux aqv. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz gengh ba'laqc laih hlopv jiex ndaangc mi'aqv. Liemh mbuo maiv haih gorngv, maiv haih gorngv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, maiv haih haiz taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Dongh ih zanc yie gorngv deix waac naaiv, ndau wuov fu'jueiv faix nor mv horpc zuqc haiz oc. Tov zuiz yiem jangx yie mv jangx mbuox mbuo. Se gorngv domh mienh mbuo muangx naaiv Ging-Sou, muangx taux norm dorngx nor, tov mv dungx bun faix nyei fu'jueiv haiz, weic zuqc fu'jueiv faix nyei naaic ninh mbuo mv gaengh mengh baeqc taux mv deix zuiz, ninh mbuo mv gaengh qiemx zuqc hiuv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hlo benx domh mienh nor, bun ninh mbuo muangx duqv nyei. Liuz Tin-Hungh hiuv duqv mv deix i norm zingh zoux nyei zuiz naaic, yiem baamh gen, yiem naaiv ndau. Mienh muoz-doic aac, dongh wuov meih mbuo nqa'haav hingv mangc caux muangx wuov deix, tov mbuox gorngv ih muonz maaih deix wuov dienx nyei jauv, internet wuov nyei dienx nyei jauv zoux gong maiv nangc doix-diuc liuz aah loc ndutv nor, zoux bun mbuo cingx daaih maaih qangx ndau wuov piatv mingh. Se dorh mbuo da'nqaang daaih mangc taux So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, dongh wuov yietc norm zingh, i norm zingh dongh wuov zoux zuiz camv haic, zuiz hlo haic, zuiz yiem baamh gen hiaangx taux gu'nguaaic tin-dorngh. Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh buatc mv deix i norm zingh zoux nyei zuiz liuz aeqv, oix njiec daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv mbuo yaac buatc taux ndau wuov nyei Apc^laa^ham. Apc^laa^ham yietc dauh gengh bung laangc haic nyei mienh, dongh wuov caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie gorngv dorngc mingh ndau wuov, ndau wuov nyei yie gorngv taux Apc^laa^ham naaic gorngv nyei, ndau wuov zungv zeiz Apc^laa^ham mv baac yiem naaiv ndau, zeiz nyei, zeiz nyei, yie jangx ndau wuov tiuv mingh tiuv daaih zeiz nyei ndau wuov, zoux bun yie nyei nqorngv-famv daaih ndau wuov lunc nqorngv-famv daaih nyauv mingh. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Apc^laa^ham caux Mose i dauh naaic ninh mbuo gengh, janx waac gorngv bold fai brave. Ninh mbuo gengh bold, gengh brave haic, maaih daamv hlo, bung laangc haic caux Tin-Hungh bunh dunx. Mbuo fungc maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc daamv mingh caux Tin-Hungh bun dunx? Ndau wuov nyei, Tin-Hungh dingc hnangv wuov mi'aqv. Mbuo aengx tov Tin-Hungh tiuv hnyouv, aengx tov Tin-Hungh guangc bun. Mbuo buatc ndau wuov nyei, Mose yietc dauh yaac gengh ndau wuov nyei maaih daamv haic caux Tin-Hungh ndau wuov nyei bun dunx fai janx waac gorngv negotiate. Mbuo buatc ndau wuov Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei, daamv hlo gau caux Tin-Hungh tov. Weic zuqc Apc^laa^ham benx yietc dauh hnyouv ndaauv nyei mienh, ninh benx hnyouv jangv nyei mienh, ninh benx korv-lienh mienh nyei mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham gorngv, Yie oix zuqc njiec mingh ndau wuov nyei liuc leiz dingc zuiz naaiv deix i norm zingh. Ninh mbuo zoux nyei zuiz yiem baamh gen gormx mv deix i norm zingh liuz aeqv, hlang zueiz taux gu'nguaaic tin-dorngh daaih. Ninh mbuo nyei nziaaux zueiz haic, zueiz taux gu'nguaaic tin-dorngh daaih. Tin-Hungh siouc mv duqv, Tin-Hungh oix zuqc mietc. Liuz mbuo buatc Apc^laa^ham gengh daamv hlo gau mingh caux Tin-Hungh bun dunx, mingh caux Tin-Hungh tov. Ninh mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aah! Tov meih mv dungx mietc mv deix i norm zingh maah! Se gorngv meih mietc mv deix i norm zingh nor, dongh wuov yiem wuov norm zingh nyei mienh, yiem wuov deix zingh nyei mienh naaic maaih longx nyei niaa. Hnangv naaic meih mietc naaic, meih liemh jienv mienh waaic mienh, mietc longx mienh, mietc nzengc, mietc nzengc aqv. Hnangv nor nor, ndau wuov nyei maiv horpc. Tov Tin-Hungh, se gorngv maaih 50 laanh mienh yiem wuov deix i norm zingh nyei mienh benx cing-nzengc nyei, ninh mbuo mv zoux zuiz, ninh mbuo mv baamz zuiz hnangv wuov deix ndau wuov mienh zoux nyei waaic sic nor, Tin-Hungh haih liouh njiec duqv nyei fai? Tin-Hungh haih mv dungx mietc ninh mbuo duqv nyei fai? Tin-Hungh gorngv, Aa, duqv nyei. Da'faanh meih mingh lorz duqv 50 dauh, 50 laanh mienh, dongh wuov mv baamz zuiz benx cing-nzengc nyei nor, yie laengz maiv buov, yie laengz maiv mietc mv deix i norm zingh. Saau mangc saauv liuz, maiv maaih. Mv maaih 50. Liuz Apc^laa^ham aengx caux Tin-Hungh tov, aengx tov Tin-Hungh guangc njiec. Hnangv naaic 45 laanh ni. Tin-Hungh gorngv 45 laanh yaac duqv nyei, da'faanh meih lorz duqv 45 laanh cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic 45 laanh yaac maiv maaih. Hnangv nyei ninh aengx tov, Tin-Hungh aac, hnangv naaic, tov Tin-Hungh aqv, aengx nyaangc njiec. Se gorngv maaih 30 ni, Tin-Hungh aac, maaih 30 ni. Tin-Hungh gorngv 30 yaac longx aqv, da'faanh meih lorz duqv mbuo naaiv nyei zingh nyei mienh, da'faanh lorz duqv 30 laanh maiv baamz zuiz hnangv wuov deix mienh waaic mienh zoux nyei sic nor, yie laengz liouh njiec, yie laengz maiv mietc ninh mbuo. 30 yaac maiv maaih. Nyungc 20 ni, 20 Tin-Hungh yaac nyaangc bun, 20 yaac maiv maaih. Gorngv ninh caux Tin-Hungh tov liuz biaa nzunc, ninh caux Tin-Hungh bun dunx tov liuz biaa nzunc, Tin-Hungh yaac nyaangc jienv yiem, Tin-Hungh yaac laengz ndau wuov nyei suiv naaic deix soux mouc njiec zoqc jienv mingh, yiem 50 njiec 45 njiec 30 njiec 20, setv mueiz daaih liemh 10 laanh zungv maiv maaih. Mangc gaax, m'deix i norm zingh naaic ndongc naaic waaic, liemh 10 laanh kuv mienh zungv lorz mv duqv. Liemh 10 laanh kuv mienh zungv lorz mv duqv. Kungx lotv ganh nyei hmuangv doic, lotv mbuo i hmuangv caux i dauh sieqv, mbu'ziex biei hmuangv mienh. Maaih nduqc biei hmuangv mienh yiem So^ndom Zingh, dongh wuov maiv baamz zuiz hnangv wuov deix mienh zoux nyei zuiz. Liemh 10 laanh mienh zungv lorz mv duqv. Liuz setv mueiz daaih, Tin-Hungh cingx daaih mietc nzengc deix i norm zingh. Mienh muoz-doic aac, Mienh ndoqc gorngv nzauh gorngv ninh daaih bungx nyiemv, mbuo haaix dauh tov gaanv jienv guon dangh ninh gorngv gorngv nor, yie ganh zungv daaih nyiemv jienv ndaangc aqv, maiv haih orn ninh hnyouv nor, yie daaih Mbuo mv haih guon ninh mbuo jiex fai? Mbuo ganh yaac lorz mv buatc guon aqv. Yie caux ninh gorngv nor, mbuo daaih ndau wuov hnyouv mun naaiv nyungc aqv. Mbuo ganh zungv daaih nyiemv jienv. Laengz zingh oc, haaix dauh mv bei Haaix dauh ไปกวน liuz. Ok. Nor mbuo aengx daaih nqaang. Mienh muoz-doic aac, dongh wuov meih mbuo mv gaengh guenx wuov deix, yie hiuv duqv meih mbuo mv gaengh nangc guenx. Meih mbuo haaix zanc bieqc naaiv Zoom daaih nor, daauh nyungc meih mbuo zoux aeqv, guon jienv meih mbuo nyei qiex oc. Se gorngv meih mbuo bieqc zaih, bieqc zaih daaih nor, yie mbuo jiez gorn njaaux jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo gorngv waac nor, za'naaic com zuqc yie mbuo, laanh zuqc yie mbuo nyei gong, zoux bun hnangv ih zanc nor yie mv haih njaaux mingh aqv. Yie zuqc dingh njiec daaih mangc gaax haaix dauh la'kuqv maiv guon qiex liuz, zuqc tengx ninh mbuo guon ninh mbuo nyei qiex. Mbuo yietc zungv nyei mienh, naaiv benx Ging-Sou horqc. Ih zanc mbuo daaih bieqc naaiv benx Ging-Sou horqc. Mv zeiz ndau wuov, mv zeiz ganh nyungc nyei Zoom. Mbuo bieqc daaih nor mbuo hoqc Ging-Sou, hoqc ziangx Ging-Sou liuz aeqv, mbuo daaih gorngv waac. Hnangv naaic meih mbuo haaix dauh bieqc nqa'haav, bieqc daaih nor tov jangx jienv, guon jienv qiex, weic maiv la'nyauv njaaux nyei mienh, yaac maiv la'nyauv mbuo yietc zungv muangx nyei mienh. Hnangv naaic tov jangx jienv oc. Yiem naaiv mingh hingv haaix dauh bieqc zaih daaih nor, guon jienv ganh nyei qiex ndaangc, weic maiv laanh zuqc mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Mv nzunc yie zuqc aengx borqv jienv mingh, da'nqaang mingh lorz. Fin-saeng share mbuo, jangv fin-saeng gorngv taux nor, yie zuqc a'naaic fin-saeng, a'naaic fin-saeng gorngv, norm mungv naaic maaih 50 dauh maaih, 40 dauh, 45 dauh maaih, 30, 20 dauh yaac maaih, 10 dauh yaac maaih. Hnangv naaiv norm mungv maaih mbu'ziex laanh mienh nyei, norm mungv naaic maaih mbu'ziex laanh. Ging-Sou maiv duqv mbuox, norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yaac mv duqv zoux ninh mbuo nyei census, mbuo yaac mv hiuv duqv nor, mv baac mbuo hnamv daaih maaih liuz i norm mungv, So^ndom yietc norm, Go^mo^laa yietc norm, i norm mbaih jienv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix yaac maaih ziex cin ziex waanc nyei mienh yiem naaic. Ndongc haaix yaac maaih ziex waanc nyei mienh yiem naaic norm dorngx. Mbuo buatc weic zuqc wuov kungx Lotv ganh nyei biauv, kungx Lotv ganh nyei biauv ninh mbuo i hmuangv caux i dauh sieqv liuz aeqv, fin-mienh mingh box fienx mbuox ninh mbuo gorngv, taux mouz norm hnoi mouz norm ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc biaux cuotv, Tin-Hungh oix buov ninh mbuo nyei zingh. Mbuo buatc ndau wuov nyei naaic muonz deix ndau wuov nyei m'jangc dorn, waaic haic nyei m'jangc dorn, dongh wuov m'jangc hienx m'jangc nyei naaic, camv gau ziangh norm laangz nyei daaih weih gormx Lotv nyei biauv, zungv haih ndau wuov zorqv ninh nyei biauv fongv mbaang nyei. Se gorngv fin-mienh ndau wuov nyei mv hatc, mv njiec lingc hatc nor, muangx daaih deix ndau wuov nyei ga'naaiv-waaic naaic ninh mbuo zungv haih borngz bieqc, haih zorqv ndau wuov Lotv nyei biauv naaic fongv mbaang zoux mbaang nzengc. Hnangv nor mbuo mangc daaih ninh mbuo gengh camv haic nyei. Daan ndau wuov nyei yiem Lotv nyei biauv-hlen nyei deix mienh hnangv. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih yiem deix i norm zingh nor ndongc haaix zungv maaih ziex waanc nyei mienh nyei nyungc. Ninh mbuo hnangv nor mbuo mangc taux yiem naaiv se ndau wuov nyei mbuo hoqc taux ziex nyungc. Da'yietv nyungc mbuo buatc Apc^laa^ham bungx laangc nyei caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh bun dunx, tov Tin-Hungh. Da'nyeic daaih mbuo buatc taux gorngv mv deix i norm zingh naaiv za'gengh benx waaic haic nyei zingh. Ziangh norm zingh naaic liemh zungv mv maaih ndau wuov 10 laanh mienh dongh wuov cing-nzengc maiv baamz zuiz liuz aeqv, Tin-Hungh buov, Tin-Hungh cingx daaih buov cingx daaih mietc nzengc, qui nzengc. Ih jaax hnoi mienh muoz-doic, yie dorh mbuo daaih corng dangh yiem norm dorngx liuz dangh mbuo daaih ndau wuov bieqc mangc Ging-Sou borqv jienv mingh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh maaih mienh naaic gaax, mbuo lungh ndiev zuiz ndongc naaiv camv. Zuiz hiaangx zuiz camv gau, mienh maanh yietc zei camv, zuiz yietc zei camv. Haaix norm dorngx maaih mbuo baamh mienh yiem camv jiex, yiem wuov, wuov norm dorngx zuiz gauh camv jiex. Aeqv, nyungc weic haaix diuc Tin-Hungh corc maiv gaengh mietc mbuo? Weic haaix diuc Tin-Hungh corc liouh jienv mienh waaic mienh? Ni mbuo da'nqaang daaih mangc taux yiem naaiv nor, yiem haaix norm dorngx maaih Ziouv nyei naamh nyouz yiem wuov, maaih mienh sienx Ziouv yiem wuov, Wuov norm mungv, wuov norm laangz, wuov norm saengv, wuov norm deic-bung duqv Ziouv nyaangc jienv, duqv Ziouv nyaangc jienv mbuo. Hnangv naaic, ih jaax hnoi norm-norm deic-bung, aav lamh deix norm-norm deic-bung maaih mienh sienx Tin-Hungh yiem wuov. Weic maaih Giduc mienh yiem wuov, weic maaih Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem wuov, weic maaih Tin-Hungh nyei baeqc fingx yiem wuov, liuz aeqv, duqv Tin-Hungh nyaangc jienv maiv gaengh mietc naaic norm dorngx, naaic deix dorngx, naaic deix mungv, naaic deix laangz fai deix deic-bung. Mbuo buatc naaiv Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv haic. 10 dauh hnangv yiem wuov norm zingh Tin-Hungh zungv liouh njiec aqv, mv baac liemh 10 dauh yaac mv duqv. Weic hnangv nor, mbuo buatc ih jaax hnoi lungh ndiev mienh zoux zuiz camv gau mv baac duqv Tin-Hungh nyaangc jienv. Yie mangc gaax ninh mbuo haaix dauh ndau wuov bun waac daaih. Naaiv mbuo ndau wuov nyei, aengx dorh mbuo mingh beiv mangc ndau wuov, beiv mangc Ging-Sou. Beiv mangc Ging-Sou yiem I^saa^yaa da'1 zaang da'9 yiemc, gorngv taux ndau wuov So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Yiem naaiv I^saa^yaa da'1 zaang da'9 yiemc, se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun cuotv singx maengc. Jang mbuo buatc gorngv bun yie mbuo, mv nzunc nor I^saa^yaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc gorngv cuotv singx maengc se Tin-Hungh liouh njiec bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, mv daix ninh mbuo, mv zorqv nzengc ninh mbuo nyei zuiz, mv mietc nzengc ninh mbuo. Se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec zeiv-fun cuotv singx maengc, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom yaac hnangv Go^mo^laa. Za'gengh zeiz nyei. Se gorngv Tin-Hungh maiv liouh njiec, Tin-Hungh maiv nyaangc njiec nor, mbuo daaih mv maaih ih jaax hnoi mienh yiem lungh ndiev aqv. Ziangx nzengc mi'aqv, kungx zengc deix saeng-kuv hieh zoih hnangv. I^saa^yaa gorngv duqv mengh haic bun mbuo. Waac naaic, ih jaax hnoi maaih haaix norm dorngx, maaih haaix norm mungv, maaih haaix norm saengv caux haaix norm deic-bung, maiv maaih mienh zoux zuiz yiem wuov. Mienh muoz-doic hiuv duqv haaix norm deic-bung, haaix norm saengv, haaix norm mungv, haaix norm laangz, mv maaih mienh zoux zuiz yiem wuov nyei fai? Yie ganh nor yie mv hiuv, mv baac yie sienx gorngv maiv maaih, maiv maaih. So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh zoux haaix nyungc zuiz camv jiex, liuz zoux bun Tin-Hungh siouc maiv duqv. Jang yie mbuox jiex mbuo nyei aqv. Yie ndau wuov, yie jaa-ndaangc gorngv mbuox jiex mbuo nyei aqv. Ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic maaih ziex nyungc zuiz. Maaih ziex nyungc zuiz ninh mbuo zoux. Yietc nyungc zuiz, waaic haic nyei zuiz se dongh saeng nyei zuiz, m'jangc hienx m'jangc nyei zuiz naaiv gengh ba'laqc camv jiex ndaangc mi'aqv. Camv jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor, kaeqv mienh jiex jauv hnangv, zungv gamh nziex mv dingh deix i norm laangz. Ndau wuov nyei ninh mbuo zungv mv gunv taux sieqv, m'sieqv dorn ndongc haaix nzueic, ninh mbuo yaac maiv hanc m'sieqv. Mv baac So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei m'jangc dorn hanc m'jangc. Nor mbuo buatc ndau wuov nyei jiex jauv nyei mienh oix jiex naaic deix i norm zingh nor, oix zuqc gaanv jienv jiex, gaanv jienv jiex, maiv dungx dingh yiem wuov fai maiv dungx hitv yiem wuov, mv dungx bueic yiem wuov. Se gorngv mbuo daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei nor, dingh hitv wuov duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo caux ninh mbuo mv fih hnangv nor, kaeqv mienh zungv gamh nziex mv dingh So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, weic zuqc ndongc haaix yaac zuqc wuov deix m'jangc dorn mingh hienx, mingh caa. Se gorngv benx ndau wuov m'jangc dorn nor, naaiv mv zeiz hienx hnangv, corc caa oc. Nor mbuo buatc duqv mengh nyei, weic zuqc lorz ndau wuov nyei dongh Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh box fienx bun Lotv caux ninh hmuangv doic gorngv ninh mbuo mouz norm hnoi mouz norm ziangh hoc oix zuqc biaux, mv biaux naaic Tin-Hungh ndau wuov buonv deix zingh wuov. Mbuo buatc ndau wuov nyei wuov deix m'jangc dorn camv gau oix mingh caa wuov deix fin-mienh, weic zuqc gauh camv fin-mienh hinc nyei fangx naaic nzengc benx m'jangc dorn. Mbuo ndau wuov mbuo mangc Ging-Sou nor, fin-mienh hinc nyei fangx gauh camv benx m'jangc dorn, mv gorngv taux m'sieqv dorn. Mv baac ziangh fin-mienh se mv maaih sin-seix hnangv mbuo baamh mienh nor lorqc. Nanv haih gorngv waaic nyei, mv baac mbuo mv haih nanv ninh mv zuqc, nanv ninh mv jienv. Ndau wuov nyei Lotv gorngv mbuox wuov deix m'jangc dorn mienh waaic mienh, hiuv daaih heuc ninh benx ndau wuov ga'naaiv waaic, ndau wuov mienh waaic mienh aqv. Lotv ziangx mbuox wuov deix m'jangc dorn gorngv, maiv dungx hnangv naaic zoux bun yie nyei kaeqv mienh maah! Meih mbuo ndau wuov nyei borngz, oix borngz bieqc nyei biauv, biauv zungv haih borngz mbaang nyei bieqc daaih, oix caa mv deix i dauh fin-mienh m'jangc dorn. Yie maaih i dauh sieqv. Yie laengz bun yie nyei sieqv meih mbuo. Sueih binc meih mbuo sueih eix zoux, hnangv haaix yaac sueih binc meih mbuo. Ninh mbuo zungv maiv, Lotv nyei sieqv, i dauh sieqv zungv maiv bueix jiex dorn. Mv baac ninh mbuo zungv maiv hanc m'sieqv dorn, ninh mbuo hanc m'jangc dorn hnangv. Mangc gaax gengh waaic haic, ninh mbuo nyei zuiz naaic waaic gau mv fungc aqv. Naaic yietc nyungc zuiz dongh wuov Tin-Hungh siouc mv duqv. Naaiv benx dongh saeng nyei zuiz. Ih jaax hnoi haaix norm deic-bung mv maaih dongh saeng nyei mienh? Gengh aqc duqv gorngv haic, dongh saeng nyei zuiz naaiv hiaangx jienv hiaangx jienv faaux. Da'nyeic nyungc zuiz, ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh nyei zuiz naaiv. Ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh nyei zuiz yaac gengh zoux bun Tin-Hungh youx gau nzorng gau ninh mbuo. Ninh mbuo zungv siangx dorh ganh nyei fu'jueiv mingh buov ziec ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo nyei zienh, bun ninh mbuo nyei mienv. Naaiv mv dorngc Tin-Hungh fai dorngc gau Tin-Hungh mv fungc aqv. Weic hnangv nor Tin-Hungh ziouc daaih maiv haih siou liouh mv deix i norm zingh. Waac naaic ih jaax hnoi haaix norm deic-bung benx cing-nzengc maiv maaih zuiz nyei dorngx nyei fai? Yie sienx gorngv maiv maaih yietc norm dorngx, maiv maaih yietc norm dorngx. I^saa^laa^en Mienh, mv nzunc mbuo mangc jienv mingh, I^saa^laa^en Mienh nqemh kuv fienx. Yiem mv douc naaiv Baulo gorngv taux nyei jauv se, ndau wuov, I^saa^laa^en Mienh nqemh kuv fienx. 30 yiemc. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Oix zuqc gorngv naaiv Janx maiv zeiz lorz jauv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Mv nzunc naaiv Baulo aengx dorh mbuo mingh mangc taux Janx, mingh mangc taux Janx, weic I^saa^laa^en Mienh nqemh kuv fienx. Liuz aeqv, zoux bun Baulo haiz zunh kuv fienx bun I^saa^laa^en Mienh naaic, mingh haaix ninh mbuo yaac doix-dekc caux ninh nzaeng jaax. Ninh gorngv taux zien leiz ninh mbuo yaac caux ninh nzaeng. Lengc jeiv nyei haaix zanc ninh gorngv taux ndau wuov, ninh mbuo dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, Yesu benx kuv mienh, ninh mbuo dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo dorh ndau wuov nyei yietc dauh mv maaih zuiz nyei mienh mingh ding daic naaiv, zoux bun ninh mbuo youx gau, ninh mbuo maiv oix haiz joux waac. Ninh mbuo maiv oix haiz gorngv ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei ndau wuov nyei ndoqc Dorn mingh ding ziepc nzaangc jaax naaic. Naaic benx yietc nyungc gox ninh mbuo nyei hnyouv, baqv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo zoux liuz aqv, ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh liuz aqv. Baulo yietv gorngv taux mv deix jauv nor, ninh mbuo gengh haiz ndau wuov nyei siouc mv duqv. Hnangv naaic, ninh mbuo caux Baulo doix-dekc, oix zong Baulo, oix daix Baulo, lorz jauv daix Baulo ziex nzunc. Weic hnangv nor, Baulo zungv zuqc ninh mbuo zong nziaamv siqv nzengc, zong muangv ziex nzunc, zong yiem wuov zingh muangv nzengc mangc daaih daic mi'aqv. Mv benx maah! Zorqv ninh tor guangc ga'nyiec ndau wuov zingh laatc, guangc ga'nyiec mungv. Liuz Tin-Hungh mv bun ninh daic, Tin-Hungh aengx bun ninh fingv daaih, aengx bun ninh nangh daaih, sortv nzengc nziaamv ziangh hmien haaix ndau nziaamv siqv nzengc, weic zuqc ndau wuov longc-la'bieiv zong gau ninh ndau wuov nyei muangv nzengc. Ninh nquaqv jiez sin daaih sortv ndau wuov nyei nziaamv hnangv mbuo sortv hanc nor, sortv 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 liuz nquaqv sin daaih aengx bieqc zingh mingh aengx zunh doz. Hnangv naaic mbuo buatc Baulo benx yietc dauh gengh hnyouv dingh haic, wuonv hnyouv haic bun Tin-Hungh longc ninh zunh Tin-Hungh nyei waac. Ninh zunh gau kuv fienx bun I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo nqemh liuz aeqv, ninh nqa'haav ninh mingh zunh bun Janx. Liuz ninh maaih, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv ninh maaih experience. Ninh hiuv duqv hnangv haaix nor zunh kuv fienx bun Janx aqv. Mv nzunc Tin-Hungh yaac hietv hnyouv ninh. Mbuo ganh nyei mienh naaic ndau wuov nyei nqemh yie, nzorng yie, maiv oix haiz yie nyei waac. Baulo aac, hnangv naaic meih dorh yie nyei kuv fienx mingh zunh bun Janx. Baulo ziouc jiez gorn dorh kuv fienx mingh zunh bun Janx. Yiem naaiv mbuo buatc Baulo gorngv nyei waac. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Oix zuqc gorngv naaiv, Janx maiv zeiz lorz jauv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zeiz nyei, Janx naaic jiez gorn ninh mbuo mv zeiz lorz jauv caux Tin-Hungh horpc hnyouv lorqc. Janx naaiv benx yietc fingx ngaengc ndau wuov kuv fienx haic, nzorng haic I^saa^laa^en Mienh, doix-dekc I^saa^laa^en Mienh, weic I^saa^laa^en Mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv daaih. Liuz aqv, nqa'haav Baulo mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx aqv. Baulo gorngv taux Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx Tin-Hungh njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, zuqc baamh mienh nqemh ninh. Mv baac haaix dauh maiv nqemh ninh, wuov dauh duqv Tin-Hungh guangc zuiz, wuov dauh duqv Tin-Hungh nyiemc ninh mbuo, zipv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, aeqv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz Janx haiz, Janx haiz, o, naaiv gengh benx kuv fienx aqv. Janx haiz naaiv gengh benx kuv fienx, yie mbuo maiv haiz jiex naaiv deix jauv, weic zuqc yie mbuo caux I^saa^laa^en Mienh maiv maaih jiu tong. I^saa^laa^en Mienh yaac nqemh yie mbuo, yie mbuo yaac nqemh I^saa^laa^en Mienh. Yie mbuo maiv buangh jaax, yie mbuo maiv iu doic. I^saa^laa^en Mienh yaac mv longc yie mbuo nyei sieqv, yie mbuo yaac mv mingh longc I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv. Wuov hnangv nor simv jienv doic. Mv baac ih zanc aeqv, meih dorh kuv fienx daaih bun yie mbuo. Hnangv naaic Janx haiz kuv fienx liuz Janx yaac sienx. Yiem jiez gorn nyei ziangh hoc Janx se benx maiv sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo maiv buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh, ninh mbuo buoqc zaangc ziex nyungc ziex nyungc zienh, baamh mienh zeix daaih nyei zienh. I^saa^laa^en Mienh ndau wuov nyei oix zuqc simv ninh mbuo, maiv haih caux ninh mbuo benx doic, maiv haih dorng jaa caux ninh mbuo, weic zuqc Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv mbuox oix zuqc simv, maiv dungx dorng jaa caux ganh fingx Janx, weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv haih nduov meih mbuo yiem dorngc yie, haih nduov meih mbuo mingh buoqc zaangc ninh mbuo nyei zienh liuz aeqv, guangc yie, maiv buoqc zaangc yie. Tin-Hungh jiex ndaangc donv ninh mbuo camv nyei yiem ziex norm dorngx. Janx maiv zeiz lorz jauv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv se benx jiez gorn nyei ziangh hoc. Weic zuqc ninh mbuo kungx buoqc zaangc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei zienh. Ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv naaic maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei zienh, ninh mbuo daaih fu'jueiv nzipc jienv mingh guaav fun guaav faqv daaih hnoi nzipc jienv deix ndau wuov zienh buoqc zaangc nyei jauv mingh. Aeqv, I^saa^laa^en Mienh duqv Tin-Hungh ginv daaih yiem gorn wuov, nzipc jienv buoqc zaangc jienv Tin-Hungh yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic mingh. Aeqv, Janx naaiv kungx nzipc jienv buoqc zaangc ninh mbuo nyei zienh mingh hnangv. Liuz aeqv, Baulo ziouc cuotv mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac sienx camv jienv, camv jienv faaux. Ndau wuov nyei, yiem mv douc qangx nor, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nqemh Tin-Hungh camv jienv faaux, liuz aeqv, Janx zipv Tin-Hungh camv faaux aqv. 30, borqv jienv mingh oc. Wuov nyungc, mbuo, ndau wuov nyei, oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, naaiv se cing-jang mbuo doqc liuz yie aengx borqv jienv mingh. Janx maiv zeiz yiem gorn maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh sienx hnangv mbuo baamh mienh nor. Mbuo baamh mienh naaic yiem gorn maiv maaih haaix dauh oix, ndau wuov nyei, oix sienx Tin-Hungh. Mbuo mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo zungv maiv a'hneiv yietc deix. Ninh mbuo zungv haih qiex jiez mbuo hnangv ih jaax hnoi nor. Ih jaax hnoi yie duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv meih mbuo gengh gauh maaih banh zeic cuotv mingh zunh kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh muangx. Mv gunv mbuo mingh mbuox ninh mbuo maaih deix ninh mbuo zipv, maaih deix ninh mbuo sienx. Yie buatc mbuo tengx ninh mbuo buov mienv zoux ziex nyungc longx haic nyei jauv. Ndau wuov nyei yie bungx m'zing mangc taux mbuo zoux nyei gong nyei. Maaih mienh sienx, maaih mienh corc doix-dekc. Maaih mienh se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac mingh gorngv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo buatc nor, ninh gorngv, Mangc gaax, wuov deix sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx daaih bieqc laangz loh. Buatc ninh mbuo aengx hlopv jienv Ging-Sou daaih loh. Mangc maah, deix ninh mbuo aengx gorngv taux Yesu nyei jauv hnangv lorqc. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo yaac zuqc mienh ging-borqc jiex. Yie sienx gorngv ih jaax hnoi meih mbuo yaac maaih mienh ndau wuov zuqc ging-borqc hnangv nor. Mv gunv hnangv haaix, mbuo nyei gong zunh jienv mingh. Ih jaax hnoi weic mbuo maaih mienh zunh jienv kuv fienx camv jienv camv jienv mingh, aeqv, duqv maaih mienh sienx camv jienv camv jienv faaux. Maaih mienh nqemh nyei, mv baac maaih mienh qiemx zuqc haiz, maaih mienh oix haiz, maaih mienh gengh oix haiz haic, mv baac zungv lorz mv duqv mienh mingh mbuox ninh mbuo. Zoux daaih beiv mangc taux mbuo, mbuo Iu-Mienh nyei maengc daaih hnangv nor. Mbuo jiez gorn haiz kuv fienx nyei ziangh hoc mbuo mv mengh baeqc, maaih deix mbuo doix-dekc, maaih deix mbuo ndau wuov zoux doqc gorngv doqc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Nqa'haav kuv fienx duqv zunh taux ninh mbuo nyei, naaiv se Janx, duqv zunh bieqc Janx nyei mungv, Janx nyei laangz, ninh mbuo sienx camv jienv camv jienv faaux, hiaangx jienv hiaangx jienv faaux, ih jaax hnoi buangv lungh ndiev nzengc. Mv zeiz kungx I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ih jaax hnoi I^saa^laa^en Mienh corc zoqc gau. Mbuo mingh mangc I^saa^laa^en Deic-Bung, ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh zoqc gau. Ninh mbuo horpc zuqc Yesu cuotv seix yiem wuov, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov, Yesu jiex wuom nyei leiz, Yesu ndau wuov nyei, ndau wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic, ndau wuov nyei, ndaaih bun ndaaih dangx bun I^saa^laa^en Mienh jiex, daic mingh Yesu heuc nangh daaih, mbai mingh Yesu heuc haih yangh jauv m'zing maengh, haih buatc m'normh ndung haiz waac. Ziex nyungc mbuo horngh haic nyei sic ninh mbuo buatc, ninh mbuo hiuv duqv daic mingh Yesu daic mingh, biopv jienv Yesu nyei zouv caux yiem wuov nyei, maaih nzoih nzengc mv deix zorng-zengx, horpc zuqc yiem wuov nyei mienh sienx Tin-Hungh nzengc aqv, sienx Yesu nzengc aqv. Mv baac maiv zeiz ni. Ih jaax hnoi corc mv zeiz. Maaih mienh corc ngaengc jienv nyei, maaih mienh corc doix-dekc Yesu nyei. Mv baac hnangv haaix nor, kuv fienx, Baulo dorh kuv fienx mingh zunh bun Janx, Janx zunh bieqc wuov guanh, wuov guanh zunh bieqc wuov guanh, guanh zunh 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 jangx gau hnangv haaix nor, taux mbuo mienh zunh bieqc ziex fingx, ziex fingx Janx duqv zipv mingh. Meiv Guoqv nyei Janx caux ganh norm guoqv nyei Janx sienx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv kuv fienx daaih liuz aeqv, zatv ganh njiec mingh caux mbuo mienh yiem. Ziex hnyangx nyei, 20, 30, 40 hnyangx caux mbuo mienh yiem, zuqc mbuo mienh gorngv doqc, zuqc mbuo mienh zoux doqc, zuqc mbuo mienh ndau wuov nqemh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo hnangv nor diev jienv mingh caux mbuo mienh yiem, weic oix bun kuv fienx bieqc taux mbuo mienh nyei laangz, bieqc taux mbuo mienh nyei biauv, bieqc taux mbuo mienh nyei maengc. Liuz wuov mbuo sienx daaih, manc-manc gorngv jienv, gorngv jienv, gorngv jienv mingh. Ih jaax hnoi mbuo cingx daaih maaih ziex waanc nyei mienh sienx Yesu. Hnangv naaic mbuo buatc kuv fienx hnyangx yiem loz-hnoi daaih se daaih weic Tin-Hungh ganh hnyouv ndaauv nyaangc jienv mbuo baamh mienh, maiv dingc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, bun ninh nyei za'eix manc-manc manc-manc nyei mingh gormx lungh ndiev, mingh taux ziex fingx mienh, liuz aeqv, taux mbuo Iu-Mienh. Weic ninh mbuo se Janx, weic ninh mbuo sienx, ninh mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Hnangv mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei. Weic mbuo sienx, meih caux yie weic mbuo sienx hnangv, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 31 yiemc, I^saa^laa^en Mienh hnamv oix kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac ninh mbuo maiv duqv caux ninh zoux horpc. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh zoux nyei sic. Ninh mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo ndiqv zuqc Ging-Sou gorngv wuov norm la'bieiv. Naaiv aengx benx yietc kang dongh wuov longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei borqv mingh. Yie hnamv daaih ndau wuov nyei buatc ziangh hoc jiex lauh aqv, ndau wuov nyei juqv norm bienx yiem mv bung nziex mienh muoz-doic meih mbuo kouv aqv. Ndau wuov nyei yaac nzengc yie njaaux nor njaaux yietc norm ziangh hoc gaux aqv. Yie njaaux lauh ndaauv nor mienh zipv mv duqv, mienh kouv. Hnangv nor nor bieqc wuov norm, bieqc norm leiz-baaix yie yaac mv duqv caux mbuo aengx jiex mingh wuov norm cingx daaih bun ninh setv hnangv. Yie oix longc ziangh hoc porv mengh taux naaiv norm la'bieiv, dongh wuov Ging-Sou gorngv ninh, ndau wuov nyei, ninh mbuo ndiqv zuqc dongh Ging-Sou gorngv wuov norm la'bieiv. Yie oix porv mengh taux naaiv norm la'bieiv naaic haaix nyungc. Weic haaix diuc ndau wuov nyei maaih mienh ndiqv zuqc naaiv norm la'bieiv daaih aqv, zoux bun ninh mbuo ndorpc jiex. Naaiv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih porv mengh duqv ndau wuov naaiv yiemc Ging-Sou nzoih. Hnangv nor nor ndau wuov dingh mbuo naaiv ndaangc, dingh mbuo naaiv liuz aqv, bieqc da'nyeic nzunc mbuo buangh doic wuov yie daaih borqv yiem 31, yiem 31 yiemc mingh taux 33. Ndau wuov aengx maaih buo yiemc Ging-Sou hnangv ziangx aqv. Nor bieqc wuov norm leiz-baaix yie mv duqv caux mbuo, aengx jiex mingh wuov norm yie duqv caux mbuo hoqc dorng mingh. Liuz aeqv, mbuo daaih aengx borqv bieqc wuov da'10 zaang. Hnangv naaic mbuo aengx maaih yietc nzunc hoqc aeqv, ziangx aqv. Mv baac dongh gorngv taux mv norm la'bieiv naaiv nziex oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih wuov porv duqv mengh porv duqv nzengc ninh nyei eix leiz. Nor se mbuo dingh njiec mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic, ndau wuov gorngv maaih haaix nyungc qiemx zuqc naaic nor, ndau wuov nyei gunv bangc norm ziangh hoc naaic duqv nyei oc.